кун, туссем, тантӑшсем, тӑвансем! Уяв саламӗ сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем! Добрый день, дорогие жители села и гости праздника Учук! Добрая молва о празднике давно разлетелась далеко за пределы России. Состоит он из обряда Уджук – полевое моление. Он начинается с приготовления каши, приготовленной на кострах и в котлах, из нескольких видов круп и картофеля, сдобренной маслом и молоком. И пока готовится каша, поют песни, водят хороводы, и люди общаются между собой, ведь праздник Уджук – это не только сохранение чувашской культуры, но и место встреч. Дорогие друзья, уважаемые гости, поприветствуем творческие коллективы республики, которые чтят, хранят и передают из поколения в поколение древнюю культуру, обычаи, традиции и язык. Вокальный ансамбль «Илем», Чувашско-Чебоксарский СДК, Новошишминский муниципальный район. Руководитель Охотников Владимир Александрович. Вокальный коллектив «Сирень», село Сиренькино. Руководитель Тихонова Елена Ананьева. Вокальный коллектив «Шужем», Клементейкинский СДК, Альметьевский муниципальный район. Руководитель Туктамышева Екатерина Николаевна. Ансамбль «Саваныч», село Черный Ключ, Клявлинский район, Самарская область. Руководитель Горбунова Любовь Петровна. Народный фольклорный ансамбль «Палан», Новосуркинский сельский клуб, Альметьевский муниципальный район. Руководитель Юльтимирова Зинаида Ивановна. Народный фольклорный ансамбль «Щешпель», Старосуркинский СДК, Альметьевский муниципальный район. Руководитель Кривченко Владимир Михайлович. Народный фольклорный ансамбль «Пилеш», деревня Новая Сережкина, Лениногорский район. Руководитель Матвеева Лидия Филипповна. Мӗн чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан тӑванлӑхра чӗрере упраса, асатте-асанне йӑли-йӗркине пӑхӑнса, пурте пӗрле пуҫтарӑнса пур кӑмӑлтан тӗрлӗ уявсене пухӑннӑ. Акӑ паян та Патраклӑ ялӗ чыслӑ хӑнасене пысӑк уявра пуҫтарчӗ. Для торжественного открытия фестиваля приглашаем на сцену Каюмова Айдара Маратовича, руководителя исполнительного комитета Альметьевского муниципального района. Лисину Инну Ивановну, председателя Альметьевского представительства Чувашской национальной культурной автономии. Леонтьева Николая Валерьевича, главу Старосохинского сельского поселения. Охотника Владимира Александровича, руководителя Чувашского национального культурного центра Новошишминского района. Цыпленков Ульдияр Михайлович, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, Чӑваш ҫамрӑксен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтерӗ. Доброхотов Константин, чӑваш блогерӗ. Григорьева Айбике, Чувашский общественно-культурный центр. Квакова Лидия Дмитриевна, руководитель Чувашского национального культурного центра Черемшанского района. Слово для поздравления предоставляется руководителю исполнительного комитета Каюмову Айдару Маратовичу. Добрый день, уважаемые жители Суркина, дорогие гости, альметьевцы. Очень приятно второй год находиться здесь на празднике Учук. И каждый год я вижу очень радостные, красивые лица, довольные тем, что находятся в таком прекрасном месте, на таком природном красивом месте. Место само по себе богато не только природой, но и людьми, которые здесь проживают в нашем э, любимом селе Старое Суркино. Хотелось бы в этот день, уважаемые друзья, поздравить вас с открытием фестиваля «Учук» от имени главы от имени главы Альметьевского муниципального района Нагуманова Тимура Дмитриевича, от себя лично. Действительно, праздник Учук и вообще в целом праздник Чувашей – это очень яркое и красивое событие, которое для нашего Альметьевского района всегда является одним из значимых мероприятий, которые очень приятно всегда посещать. В это время, когда у нас в стране происходят различные не очень простые события, конечно же, нам всем, и чувашам, и татарам, и русским, мордве, всем необходимо быть вместе. Когда мы вместе, мы являемся силой, и мы сможем, так скажем, и победить, и достичь всех поставленных целей. Фестиваль «Учук» – это одно из тех мероприятий, которое этому способствует. Я бы хотел сказать слова благодарности и автономии, и сельскому поселению за то, что праздник организован. Организован хорошо, в соответствии со всеми старыми обрядами, без каких-либо отклонений. На самом деле это очень важно, когда есть возможность молодежи, в том числе и нам, показывать обряды, которые были давным-давно на этой земле. Это очень интересно и полезно, я думаю, всем будет посмотреть. Спасибо большое за организацию, с праздником! Добрый день, уважаемые гости, уважаемые сельчане. Ырӑ кун пултӑр. Паянхи ҫак ӑшӑ хӗвеллӗ кунта эпир уҫапӑр хамӑрӑн уява Учук. Ҫавӑнпа эп сире ушкӑнра сунасшӑн тасалӑх, сывлӑх и Сегодня мы продолжаем свои традиции, открываем наш открытый фестиваль Чувашии Заками Учук. В этот солнечный приятный день хочу всем пожелать мирного неба над головой, спокойствия, мира и еще раз всех с праздником. Хаклӑ юлташсем, ҫывӑх тӑвансем, паян сире ҫакӑнта пухӑннӑшӑн, килнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнта эпир пухӑнни вӑл пирӗн ӗлӗкрен ваттисем йӑла-йӗркене пире парса хӑварни. Ҫавӑнпалан та пан Турра кӗл туса эпир кашнийӗ хамӑр шухӑша, хамӑр ӗмӗте ҫакӑнта эпир Турра калатпӑр, эпир сана патӑмӑр, эсӗ те пире пар-ха тесе ыйтатпӑр. Ҫавӑнпалан паянхи хӑвӑр чунта мӗнле шухӑш пуррине каласа Турӑпалан калаҫма пултаратӑр. Пирӗн паян ҫак уявра чыслӑ хӑнасам. Зам Шупашкартан килнӗ, ӗнерех килнӗ. Пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта ҫак учук вырӑнӗнче пулчӗҫ зам. Вӑкӑра сыхласа тӑчӗҫ Олег Михайлович ҫапла вӗт антартӑр тесе. Сире сӑмах паратпӑр. Хисеплӗ ял-йыш, район ертӳҫисем, хӑнасем, чӑн малтанах тав сӑмахӗ калас килет пире хӑвӑрӑн ӗмӗрхи авалтан пыракан Учука чӗннӗшӗн. Учук сӑмах кашни чӑваш чӗринче вӑл нихҫан та сӳнмест. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе сарӑлнӑ сӑмах. Сӑмах май, Алтай тӑрӑхӗнче Василий Макар Шукшин ҫуралнӑ ял Сростки теҫҫӗ. Эпир унта Алтай кайнӑ пулнӑччӗ. Сростки ӗнтӗ вӑл тӑватӑ ял пӗрлешнӗ Сростлист та вара Сростки тесе ят панӑ. А вот Василий Макар Шукшин ҫуралнӑ ял пӗлетрӗ мӗн ятлӑ? Учук ятлӑ. Тата Шукшинские чтения теҫҫӗ, сӑртсенче ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчипе паллӑ. Ҫав вырӑна та Учук теҫҫӗ. Пирӗн Патӑрьел, эп хам ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнче, юнашар Каҫал районӗнче пынӑ чухне пӗчӗк кӑна хитре юханшыв, кӳлӗ, ҫав юханшывӗ ячӗ Учук ятлӑ. Вот сӗм авалтан ҫав Учукӑн вӑл чи хитре вырӑнсенче Турра кӗл тумалли вырӑн. Ахаль вырӑна суйласа илмен, хитре вырӑна. Сирӗн ялта тӗлӗнмелле хитре. Константин Васильевич Иванов хӑй вӑхӑтӗнче Силпи ялӗ пирки ҫырнӑ. Ҫӑтмах пекех туйӑнать Силпи ялӗ аякран тесе. Силпи ялӗ ӗнтӗ халь вӑл юлман. Унта малтан ҫуртсем ларнӑ тӗлте тӑпсакай вырӑнӗсенче Вӗлтӗренсем ӳснипе кӑна курма пулать ҫакна урам пулнӑ иккен тени. Халь юхӑтра пулсан, паллах, Константин Васильевич калатчӗ. Ҫӑтмах пекех туйӑнать Патраклӑ ялӗ экран тесе. Ҫӑтмахрипе пурӑнатӑр. Тӗлӗнмелле хитре вырӑнсем. Питӗ савӑнтӑмӑр. Ӗнер тата ыйтрӑм эпӗ Турӑран пӗр палаткӑра ҫыраппӑр та. Кӑштах та пулсан ҫӑмӑр пар-ха, палаткӑра ҫӑмӑр ҫунине итлесе выртас килет тесе. Ҫӗрӗпе шӑпӑр-шӑпӑр-шӑпӑр туса ҫав пек ачаш ҫумӑр ҫурӗ. Ӗнтӗ хӑнасем парнепе килмелле. Эпир ӗнтӗ тата унсӑр пуҫне республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулнӑ май чӑвашӑн ҫавӑн пек сӑмахсем пур. Ӗмӗр иртет, кун юлать теҫҫӗ. Вот паянхи кун та ӗмӗр иртсен те пурпӗрех юлтӑр тесе эпир ӗнтӗ Костя Доброхотовпа вӑл питӗ паллӑ блогер. Тата ӗнтӗ эпӗ Сӑвар ТВ текен интернет-телеканалӑн ертӳҫи. Тӑрӑшатпӑр, ӳкеретпӗр сире, яланах юлтӑр тесе. Ҫакӑн пек хамӑр йӑла-йӗркене пӑсмарӑмӑр та, тата унсӑр пуҫне район пуҫлӑхӗсем, хочу на русском поблагодарить руководство района за то, что вы оказываете всемерную поддержку, понимаете и очень цельное выступление раскрыл суть Учука Айдар. Бик зур рәхмәт, Айдар. Бик зур рәхмәт. Ҫакӑн пек йӑла-йӗркесене тытса пырсан эпир Тутарстан Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай калашне эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Айпике сире Шупашкартан килнӗ хӑнана хӗрарӑма яланах сӑмах памалла тет. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем. Тӑвансем тесех калас килет ман сире, мӗншӗн тесен кунта килсен чунӗ питӗ савӑнчӗ, тӑвансем патне килнӗ пекех туйӑнчӗ, питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хитре сирӗн ял. Ҫавӑнпа та эпир пӗр халӑх. Сире тата питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн ҫавӑн пек пирӗн ӗлӗкхи йӑла-йӗркене тытса пырса пынӑшӑн. Ӗлӗкхи пирӗн ҫынсем каланӑ, авалхи йӑла-йӗркене манас мар, ҫӗннине кӳртес мар. Ҫавӑншӑн сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн пуҫ тайсах. Эпир те Шупашкарта, Чӑваш Республикинче ҫавӑн пек йӑласене туса пыратпӑр, тытса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫынсем питӗ савӑнтӑм. Ялта питӗ нумай чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш тӑван сӑмахӗ ан сӳнтӗр нихӑҫан та. Чӑваш йышӗ хутшӑнсах пытӑр. Турӑ пире пилетӗр, хӳтӗлетӗр. Ҫапла пултӑр. Пирӗн Шупашкарта, Шупашкартан питӗ чыслӑ блогер паян пирӗнпе пӗрле. Ҫакӑнта кам мӗнле маттур пулни, маттур хитре ташланине пӗтӗмпе ӳкерсе пырать. Паянах пӗтӗм интернетра та курса пулать. Костя, сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем. Шупашкартан хӗрӳллӗ салам. Пурсӑра та питӗ савӑнӑҫлӑ сире курмашкӑн чӑннипе каласассӑн. Ӗнер кӑна пӗлтӗм ҫак уяв пирки, Учук пуласси пирки. Арӑма калап, ҫук, каймалла, кун пеккине кайса курмалла. Пӗрре те килсе курманччӗ. Паян пӗрремӗш хут эп сирӗн патӑрта. Ҫӗрле вуниккӗре тухрӑмӑр. Ирхине улттӑ валли кунта ҫитрӗмӗр. Чӑнах та пӗрре те ӳкӗнместӗп кунта килнӗшӗн. Питӗ вӑйлӑ йӑла-йӗрке. Веҫех ӳкерсе пытӑм, сюжечӗ пулать. Пин-пин чӑваша кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Пӗтӗм интернет уҫлӑхӗнче, чӑваш интернет уҫлӑхӗнче кӑна саратпӑр. Паллах, пирӗн йӑла-йӗркесене манмалла мар, ҫамрӑксем хушшинче те сармалла. Ҫавӑнпа та эпир питӗ ырӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатӑп. Эсир мана питӗ хавхалантартӑр, чӑннипе каласассӑн. Тавах сире, ҫамрӑксене пире ҫакӑн пек хавхалантарса вӗрентсе пырӑр. Тепӗр хут тав. Эпир ватӑлса пыратпӑр. Пирӗн ҫамрӑксем ҫакӑн пек йӑласана малалла тӑсни пирӗншӗн ҫав тери те чыслӑ. Ҫакӑнта курап та эпӗ сирӗн ачасам та пулнине, килсе курнине. Чун савӑнать. Малашлӑх пулӑх пирӗн тесе калаҫатпӑр. Паян пирӗн чыслӑ хӑнасем хушшинче хамӑр Чӑваш центрсан ертӳҫисем. Пирӗн Новошишминскинчи ертӳҫӗ Владимир Александрович Охотников вӑл та тав сӑмахӗ каласшӑн. Ыр кун пултӑр пурне те. Эпир Чӑваш Шупашкарӗнче, Ҫӗнӗ Ҫӗршыв ялӗнче сире саламлать. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей. Учук, кунта эпир пӗр ҫул кӑна пулма, пӗрне кашни ҫул кунта килме тӑрӑшатпӑр. Питӗ чаплӑ уяв иртет. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене ирттерсе пыни вӑл савӑнмалӑх. Чӑваш Шупашкарӗнче Ҫӗнӗ Ҫум ялне салам пурне те. Тавтапуҫ. Пирӗн чыслӑ хӑна кунта тата Лидия Дмитриевна. Вӑл пире саламне Черемшанран илсе килнӗ. Татах та эп кунта курса тӑратӑп та Виталий Александрович, Клявлино районӗнчен килнисем, ӑсам та пире саламне. Улттӑмӗш номер балан калатпӑр терӗҫ. Халӗ вара, Лидия Дмитриевна, сире сӑмах. Ырӑ кун пурне те! Добрый день, уважаемые жители Альметьевского района. Элмет районӗнче пурӑнакан чӑвашсем, мӗн пур вырӑсӗ, тутарӗ пурне те хӗрӳллӗ салам Ҫарӑмсан районӗнчен. Ырлӑх, сывлӑх, телей! Уяв ячӗпе пурне те саламлатпӑр! Хаклӑ хӑнасем, сире питӗ тавтапуҫ пире чысланӑшӑн. Вам огромное спасибо, что вы к нам приехали. Сейчас я приглашаю вас посмотреть, какие у нас шикарные хороводы водятся. Пока у нас мясо готовится, крупу уже заложили, а в это время всегда на Удюке хороводы водили. Так что приглашаем вас в хороводы. Сохранению национального разнообразия, культурного богатства народов Республики Татарстан уделяется огромное внимание, что подтверждает количество присутствующих на нашем празднике гостей и творческих коллективов. Ай, хай пуҫтарӑнар, вӑйӑ карти ҫаврӑнар, пурте пӗрле савӑнар, пурте туслӑ пурӑнар. Ярӑнса куккук авӑтать, ярӑнса куккук авӑтать, Ӑструши, дружинка, Кӗрӗр, атьсем, картана, уяв юрри янратма, вӑйӑ выляма, ташӑ ташлама, пурте пӗрле савӑнма. Карта варрине тухар-и, такмакласа юрлар-и, кунта килнӗ хӑнасене тӗлӗнтерсе ярар-и. Водили хороводы наши предки, под чувашские песни простые. Хлеб растили и семьи крепили, высоким духом старины былинной. И это светоч вековых традиций. как наш Учук, вы вознесите к небу. Пусть он питает души поколений, объединяет нас и укрепляет. Карта юрри янӑра, ҫак хаваслӑ уявра. Тавралӑха халь юхтӑр юрӑ, шӑрантӑр, вӗҫтӗр аяка. Спасибо. Спасибо большое вам. Спасибо.